1:20. 15 topic bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ɛ ɣän bä my condolence. My condolence bä kampanani diaal tin la partner kɛɛl kɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ Lit Kor DJ. Ɛ ci yiëëdɛ wä jiɛɛn ɔ kä India. Bä my condolence bä jɛ kɔn thöp kɛ nhiam to all Nuer artists around the world kiɛ around the Nuer land. Kɛ the loss of your partner, kɛ the loss of your colleague, kɛ the loss of your brother. Bä my condolence bä jɛ kam jɛ yɛn panani diaal tin la gaat Nuääri kɛ loss of your brother ni Kor DJ Kor. Kä bä my condolence bä jɛ kam the immediate family of the Kor. Bä my condolence bä jɛ kam kɛ. Kä bä my condolence bä jɛ kam Lɔw Nuer community. Ɛn bä wut inan la cual kɛ Late DJ Kor thi̱n. Kä bä my condolence bä jɛ kam Nuääri diaal ro̱l Junub. Kä bä my condolence bä jɛ kam Junubni diaal kɛ the loss of our citizen Kor dhɔr mi la cual kɛ India. Ɛmɛ ci tuɔɔk pan kiɛ jɛn juɔk ɛmɛ kiɛ juɔk ɛ pay wä pan. Ɛn ɣöö ci Kor ëë cia moc kɛ yio̱w, ëë cia contribute, ëë cia puɔ̱nydɛ naŋ kä India kɛ kui̱ ro̱ŋni. Cɛ wä jɔɔc ɛ ɣöö cɛ wiaa ram mi ci yiëëdɛ wä jiɛɛn ɛ thɔ̱ŋ ɛmi. Ɛ ɣän ni my condolence kɛ kɛn all category location ti cä mention ti kɛ my heartfelt condolence of what happened to one of your artists, DJ Kor. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila jɛ kɛ thok nath, kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn math jɛ nhiam. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä kɔn ka̱m kɔn diaal, beginning from the immediate family, fanani diaal, Lɔw Nuer community, Nuer community, as well as Southern Sudanese citizen, for the loss of our great artist, great citizen, young man Kor. A jɛn math jɛ nhiam ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɛŋot kandɛ bɛ ruan kä nyɛ ruan waŋ. Mi ku kɔn ben kä nyɛ ruan waŋ bia jɛ go̱o̱r ɣöö bä yɛ warning yɛn Nuääri diaal kiɛ yɛn Junubin diaal. Kɛ wä kä India. Kɛ ɣöö wä kä India ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ ɣän Chief Brown Bol cɛ experience cɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl. Nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl cä kɛ ku thoŋ loss ɛ ta̱a̱ pa̱ny, cä kɛ ku thoŋ liŋ i̱ cikɛ li̱w kä India. Bikɛ bi li̱w kɛ bendiɛn ɛn jɔak mi cikɛ luny jɔk bikɛ bi li̱w kä Junub kiɛ bikɛ wä li̱w ɛn thɔ̱ŋ ɛmi. Kä mɛ naŋ kɛ wi̱ni mi ɛ juey ro̱ŋni. Go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ warning yɛn Junubin diaal. Go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ warning yɛn Nuääri diaal tɔ la naath ɛ naŋ ɛ kä India tɔ kɛ kui̱ ro̱ŋni. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö India ciɛ safe right now. Kɛ in ram mi wee kä India kɛ juey ro̱ŋni. Kɛ ɣöö cä nɛy da̱ŋ dhieec cä kɛ experience, nɛy da̱ŋ bäkɛl, I mean, bäkɛl yɛn dho̱l la cual kɛ Kor ɛ pay li̱w pan kä jɛ mɛ. A ɣöö naŋ kɛ raan derɛ wä safe kä India kɛ kui̱ ro̱ŋni. Bɛ wä li̱w ɛn thɔ̱ŋ ɛmi kiɛ bɛ bi li̱w kɛ luny ni jɔk within a week. Mi luni ɣöö bä yɛ warning yɛn Junubin diaal, the entire Southern Sudanese people. I'm warning you to take people to India for the illness of the kidney. People right now wä kɛ li̱w kä India. Wä na li̱w kä India kiɛ bikɛ bi li̱w kɛ lunydiɛn jɔk. Garɛ ɣän lɛl ɛ duŋ India la diɛl guɛc. Mi te raan kɛ yio̱w, ɛ raan lɛl wä kä Dubai, ɛ raan lɛl wä kä South Africa, ɛ raan lɛl wä kä mɛ la cɔal kɛ Malaysia, kiɛ raan lɛl wä kä China. Gar lɛn ɛ mi la cɔal kɛ India lɛn ɛ jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci duŋ India tämɛ cɛ jɔɔc lo̱o̱ ca one of the worst part scenario. A jɛn warning a go̱o̱r wä kamɛ yɛn ta̱a̱ pa̱ny naŋ wä nath kä India tämɛ te jiääk. Kɛ ɣöö a experience nɛ bäkɛl ti ci li̱w, bäkɛl yɛn ɛ Kor. Ku ti nɛ di kulɛ li̱w ti kuecä ti ŋäc yɛn kɛ. Yɛn Junubin thɔŋ ami cäŋ kä South Sudan. Ti ŋäc yɛn kɛ. But ɛn puɔ̱nydä cä nɛy da̱ŋ bäkɛl cä kɛ experience including Kor right now. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wä kä India ɛn tämɛ gar go̱o̱r kɔn wä bi yɛn la careful kɛ jɛ. Yɛn ciɛ manä kɔ diaal tɔ̱tɔ̱ ro̱l bunyni tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ ro̱l Junub Sudan tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ ro̱l Sudan tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ ro̱l Egypt tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ ro̱l Kenya kiɛ ro̱l Uganda mi ci juey rok ni ji̱ käp. A biɛ lar ɣöö gua̱a̱n i̱ India. No. Lɛl yɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ mi ti̱i̱ kɛ yio̱w ala thok a ti̱i̱ kɛ yio̱w. Ɣɔn South Africa, ɣɔn Dubai, ɣɔn China kiɛ Malaysia. Lɛl nɛ India la ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛ lät India mɛ ɣöö thuuk ɛ kɔn kɛ jɛ. Who knows? Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ canɛ Palestinian canɛ kɛ lo̱k bikɛ ben kä Junub Sudan. Who knows? There is a lot. Kɛ kɔn Christian of course, even though tekɛ kɛ Kuoth ti ŋuan kɛn ji̱ India, tekɛ kɛ Buddhist, tekɛ kɛ Muslim, tekɛ kɛ Christian, but the 89% kɛ Muslim ni kɛ kɛ. Kɛ ti la cɔal kɛ Buddhist. So gar kɔn nɛy ti ca̱a̱r ti jiɛn kä Jinub Sudan ti. Kui̱c kɔn Cold War la rɔɔdɛ mɔ. Ma wä na thuk kä India kɛ jɛ mɔ kui̱c kɔn nɛ Cold War mɔ mɛ tekɛ India kɛ kɔn. Okay? No̱ŋ kɔn kɛ yio̱w. Kä bikɛ kɔn wä näk. A tämɛ India kɛnɛ Egypt a tämɛ dääkdiɛn a ŋun tämɛ. No̱ŋ kɔn na yio̱w kä bi na wä li̱w ca na bä wä tui̱t kɛ wec ɛnan ɛn naŋ kɔn na kä India kɛ jɛ. Naŋ kɔn na kä Cairo kɛ jɛ. Gari ram tekɛ yio̱w gari. Dee lɛ ŋuɛ̈ni wä li̱w ni kɛ Jinub. Kɛ ɣöö tämɛ bi wä li̱w ɛn thɔŋ ɛmi ba buɔt ti nyɔk ɛmi kööt kɛ jɛ ɛ too expensive. Kä kööt kɛ ji̱ wanɛ mɛ mëëdan ɛ too expensive mɛ wi̱i̱ kä India. Ba lunyni jɔk ba buɔt ti nööŋ. Another expensive ɛn dɔ̱diɛn. Gar namɔ canɛ jɛ la diɛl guɛc. Ci India la serve kä ɣän ci bi rɔɔn. My opinion. Ci India kɛnɛ Cairo cikɛ la serve kɛ kui̱ rokni. Cɛ tekɛ wec mɛ naŋ kɛ rok kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ India ŋäc yɛn kɛ gua̱a̱ ɣöö kɛ one, I mean, kɛ 1.5 billion. Kɛ 1.5 billion kiɛ kɛ 2 billion. Dɔ̱ŋ ɛ China tɛ 1.5 billion human being. Okay? A jɛn cakɔ ku la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ kä wä ɛn wɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä cikɛ ro̱ŋ cieŋ dhɔriɛn. Dap ka leny kɛn ɛ kɛc, dap ka leny kɛn ɛ rɛc ɛ la cɔal kɛ riɛl. Dap ka a la wä dap ɛ pɛny ni liɛl. Mi luni ɣöö dɔ̱ŋ lɛ kä ruɔk nath yua̱a̱ kɛn bakɛ wä ka̱m ciɛ manikiɛn. Ti kɔn ti thil ruɔk ku kɛn na ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. A jɛn ma thi jɛn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ wä kä India. Gari canɛ ji̱ dɛ lɛ diɛl guɛc kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Junubin. Ɛ pɛny in a bä right now cä nɛy da̱ŋ bäkɛl including late DJ Kor cä kɛ experience wä cikɛ li̱w. Bikɛ li̱w kä India ba no̱o̱n buɔt nikiɛn kiɛ bikɛ bi li̱w within a week after they return. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱r yɛ kɛ thoŋ la. Kɛ thurɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän mɛ jiɔk a yɛ cäŋ ɛ dan a wä nɛnɛ. Mi la cɔl kɛ jurisdiction ɛn dan a kua Riɛk Macar depend kɛ jɛ. A ɣa kɔl, I mean, a ɣa Kuul Luaal depend team. Cä yɛ jiɔk cäŋ ɛ dan ca predict ɛn ɛmɛ ɣöö thilɛ wɛy mi dee jurisdiction dee lath kä charges diaal ti̱ti̱ te ca ka̱m Riɛk Macar kɛnɛ gat kɛ diaal te ca yiɛn kɛ jɛ kɛɛl tɔ̱ni. Thilɛ wɛy mi dee jɛ dismiss kɛ jɛ ɛn jurisdiction ɛmɔ. Kɛ ɣöö cä yɛ jiɔk cäŋ ɛ dan Riɛk Macar ca wä käp kä Pagak. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca käp kä Nasir. Duɔ̱ɔ̱p Lam ca käp kä Ayod. Aŋot kɛ dɔɔr. Tekɛ dee wec kä South Sudan kɛ la̱a̱t kä Jinub Sudan. Riɛk Macar ɛ first vice president kä nation kɛ the past 5, 6 years. Cɛ jɛn ɛmɔ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛnɔnɔ ɛ deputy chief of defense force of South Sudan for the past 4, 5 years. Wun mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ minister of petroleum for the past 5, 6 years kä Jinub Sudan. Ciɛ dɔɔr kä Pagak. Thilɛ jɛ. Cɛ jɛn ɛmɔ. Therefore ɛmɛ la cɔal kɛ jurisdiction ɛ dee la rɔ ca Riɛk Macar dee charge kɛ treason, kɛ mɛ la cɔal kɛ murder, kɛ mɛ la cɔal kɛ conspiracy. Ti̱ti̱ cakɛ dee mi dismiss mɛni cäŋ. Mɛn dee luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee dismiss ɛ mi la cɔal kɛ a crime against humanity, kɛnɛ whatever, kɛnɛ terrorism. Terrorism kɛnɛ crime against humanity. Kɛ kɛn tin guɛc jɛ dɔŋ dee dismiss. Cu treason kɛnɛ murder kɛ conspiracy kɛ crime ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca bi luɔ̱ŋ kɛ mi kuakä dismiss. Bikɛ gat ti send to prison. Cia jɛ cu nɛn bä kä lawyer tëë jɛ la̱r yɛ cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö kä lawyer da̱ŋ jɔk ti̱ti̱ kiɛ rɛw dee ti. Ba liɛliɛn juɔc raar cikɛ bä ben kä court. Mɛn ɛ kɛn ɛ kukɛ lɛ show up mandan cɛ tëëdi. Kä lawyer tin ca jek ɛ ɣöö thilɛ kä license mi kukɛ operate kɛ jɛ kä South Sudan ɛ la lawyer. Kä maktab wut kɛ mi la cɔal kɛ Akul Lual. Ca kä jek ɛ ɣöö thilɛ kä license. A tämɛ ca kä work out a security a police mandan. A ɣöö cikɛ luɔ̱n a thiec in kiɛ cikɛ luɔ̱n a wän it, no one knows, but ca kä work off. Ca kä jiö cia bi operate until ca license ikun ca kä renew. Aŋu mi pen license igan i̱ ɣöö ba kä renew. Something which isn't make there. Something which isn't make there. A ɣöö crime itself. Ɛn ɣöö bi operate without license. Wi̱i̱ ram mi bumbum mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi cɔal kɛ Riɛk Macar mi la first vice president kä Republic of South Sudan kɛ deputy chief of defense kɛ former petroleum Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ minister wi̱i̱ kɛ defense kä thil i̱ license. A wi̱n ni dee la̱t thi̱n gɔlɔmɔ. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi dee la̱th thi̱n gɔlä. Kɛ ɣöö mi dhɔl i̱ ɛn South Sudan i̱ ciɛ wec ya dee ram a jal dee ram a ma lɛl a lɛl. Now tëëdiɛn tämɛ. A ɣän i̱ ca gat da̱a̱r rɛw jek ɛ tämɛ kä ca Kuul Lual Thac a question. Ɛn ɣöö ɛn tämɛn ci kɔn tekɛ issue. Bin ci na background-diɛn bia go̱o̱r ti bi hire ca ku ŋa̱c ɛ ɣöö ci lɛp kɛ law firm mi pɛny ni liɛl. Kä our nation capital. Tui̱ kɛ law firm ɛn ɛ wɛɛr kä 10 state. Jɛn bɛ tuɔɔk ɣöö bi nɛy ti thil license duŋ lawyer-ä bikɛ hire. A crime itself. A lɛ wä a mi bi a kɔl a mi bi a Kuul Lual. Kɔ pɛn ɛn dɛ cac kɛ yio̱w. Okay. Kä gat da̱ŋ rɛw ti ti lar kɛ jɛ ɣöö cikɛ thil jɛ lot madan. Kä ti ca juɔc raar ti ɛ jac ci jac jɛ kɛ jiök kä cän yɛ go̱o̱r ri bɛ yɛ nɛn. Kä court of law. Bia wä raar bia license ni kun bia kä wä renew. Mɛn daan ca käm ni kɛ ruuk ca kä walk off. Cikɛ thiec jɛ lot kä Tɔŋ Piny, cikɛ thiec jɛ lot kä Tiger, cikɛ thiec jɛ lot ni kä, no one knows. But they will operate whenever the license ca kä ka̱m kɛ. Kɛn ɛ guici kä cä nyɛl cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö kä lawyer tɔ̱tɔ̱ tɔ ca mention tɔ kä court bia liŋ. Ci court bi proceed smoothly kɛ Monday. Riɛk wä jɛ ɣän kɛn court wä kɛ more than 30 minutes mɛ naan. Ti mɛ ni ɛn gua̱a̱r duŋ tin ɛ naan. Ca ɣaa Kuul Lual cu jiök kɛn defend team dɛ. Mɛ la cɔal kɛ jurisdiction ɛ cia question ɔ i̱ dee remove i̱ ca Riɛk Macar dee ca kɛ jɛ. You lie. According to the presiding judge. A Kuul Lual, you lie. Ciɛ dee mi lar ɛ ɣöö i̱ ɛ jɛn kɔr ko̱o̱r of 2013. Ɛ jɛn kɔr ko̱o̱r of 2016. Ɛ jɛn kɔr ko̱o̱r of 2025. No, you lie. Ci Riɛk Macar ben dee wec kä ruac ɛmɛ cäŋ ɛ pan ca lat aŋot. Kɛn jac ni ben ɛn walɛ. Bɛ ɣaa Kuul Lual kɛ nɛ team dɛ bɛ kɛ bɛ jiök imɛ cia palɛ ɛmɛ la liɛl nath aŋuath kɛ thi̱n. Ca predict cäŋ ɛ pan ca lat yɛ the process of court. Kɛ wä majority of us kɔn Junubin kui̱ kɔn the process of the court. Court i̱ wee i̱di. Kɛ ɣöö mi ŋak ni ŋak nɔmɔ i̱ ɛ jɛn kɔr ko̱o̱r 2013, 2016 and 2025. You lie. The war 2025 is the different than 2013 kɛnɛ 2016. Cä nyɔk kɛ la̱r kä bɛ nyɔk kɛ mi kuac repeat. Riɛk Macar ca wä käp kä Pagak a ku la headquarter. Dhol mi la cual kɛ Puɔ̱t Kaŋ ca wä käp kä Kuac Lual Thua̱a̱ŋ kä ca Duɔ̱ɔ̱p Lam ca wä käp kä Ayɔt. Kiɛ kä kua käp kä Pagak kɛn diaal. Ca kä käp thi̱n. Yan kɛ kɛ dee wec kä Junub Sudan mi cikɛ la̱tdiɛn ci kɛn a tok thi̱n as the first vice president. According to the peace agreement kɛ ɣöö ca peace ca jɛ lat ci Riɛk ben. Ci Riɛk ben a la ba̱a̱y. Cɛ jɛn ɛmɔ, therefore, ɛmɛ lɛ dee ŋɔak ti jiäk ti, mɛ lɛ dee jɛn ɛ conspiracy ɛmɛ, mɛ kuɛ murder ɛmɛ, mɛ kuɛ jɛ commit, mɛ kuɛ mɛ la cɔal kɛ treason kuɛ jɛ commit, kuɛ kɛ commit ɛ vice president kä Republic of South Sudan. Therefore, ba yiëk tuaac dee wec kɛ ti jɛ lat ti. Why? Mɛ tëë dee wec ala ba yɔ kä tëëkɛ underground work piny. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee na naak kiɛ mɛ ca general mi di̱i̱t ca jɛ näk. Kä ca jɛ käp ɛ kɛn ɛn general ala ɣöö ca la thät kä commissioner kä Kuac Lual Thua̱a̱ŋ. Aŋu dee general la näk ɔ kɛnɛ UN? Aŋu dee general la näk ɔ? Kä mi nakä jɛ dee wec ya̱r a diw, yes, gɔaa. Kä näk jɛ ci na li̱w wec wec ya̱r a diw. Mëë cɛ rɔ lath kä tɛŋ kä thɔk wa jek kɛ jɛ. Mi nak jɛ wec wec ya̱r a diw gɔaa. Lakin mi ca jɛ cak käp ci gan ma ca ruac kɛ na, ca ruac kɛ White Army, ca ruac kɛ commissioner, ca ruac kɛ puɔth, ca kä a ɣöö thok cuɔ lual dial a wee wut ɛmɔ ya käp a kɛ lat a UN. A nööŋkɛ ci ŋut tuɔɔk. Ca raan bɛ näk kä airport kɛnɛ ji̱ UN kɛɛl, which is the violation mi pɛny ni liɛl. Aŋu kɛ tin diaal ɛn ca jek kä recording line talking. Ciɛ mɛn te cu bä raar mɛ da̱a̱n ɛ ɣöö ca recording talking ɔ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ pay nan. Kɛ pay nan kɛɛliw ca jɛ jek, ca jɛ jek. Inɔ bi na wä kä Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ wä dɔrɛ kä mɛ kɔŋ cuɔ raa lɛy kɛnɛ wut mi la cual kɛ Wä Lony. Inɔ mɛ tha bɛ lɛ Riɛk Macarɛ. Ayo kua ŋa̱t ɛ ka̱ cua dee yɛn ala ja̱ wekɛ. Dee yɛn ma jur la ja̱ wek nakä jɛ kä airport and all kind of shit like that. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ kä wä te diaal a te ca kɛ jek. So how Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ wut mi la cual kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bikɛ get away kɛ jɛ cɛ bä tuɔɔk. Nɛy tin ci nɛy tin kɔn tin guɛcä dɔ̱ŋ bi get away ba moc ni gak a päth kɛ wä ruath ti diaal a kɔn. A dɔ̱ŋ ba cu wä lar wä nɛnɛ ci kɛ time serve diɛn ci kɛn a lɛl. Kɛ ɣöö kɛ wä ruath gaŋ kɛ ni riɛk kɛnɛ puɔt kɛ wut mi la cual kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ wä ruath. Nɛy tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ ba kɛ jaak, okay, ɛ kɛ wee, ɛ kɛ wee. Cu Riɛk Macar ɛn ci ruac kɛ telephone. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛn ci ruac kɛ telephone. Kɛ ɣa̱c ɣöö kä Mandɛɛŋ wiaa kɔakɛ dɛy kuɛ yio̱w jaak wäkɛ. Duɔ̱ɔ̱p Lamɛ kuɛ kɔaŋ, kuɛ James Kɔaŋ Cuɔl Alɛ kɛnɛ Wä Lony kuɛ kɛ confuse. Jiök ɛ wa̱a̱ yam mi yɔ̱t ɛ wä ya̱r a diw mac. Yɛn ka jiök tɔ̱tɔ̱ la cɔal kɛ ciɛ läŋ tɔ babur ɛmɔ ŋakä jɛ. Kä jiök ɛ kɔaŋ ŋa̱l ɛ wä kɛ pɛth yɛn ɛ ŋa̱t ɛŋu a lo̱w cɛ na confuse. So those things, they are too dangerous. Kɛ cay ni ti very serious. Ti ci ji̱kiɛn bi get away kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn ca cu lar ɛ ja̱c ma da̱ŋ jiök kɛ Akur Lual kɛnɛ team dɛ. Jurisdiction ɛ lat ɛmɛ, jurisdiction ɛ lat ɛmɛ ca Riɛk Macar dee ca kɛ treason kɛnɛ conspiracy kɛ murder kɛ terrorism kɛ ŋa̱t kɛ crime against humanity. Ca kɛ guɔ ɛ wrong. Ɛ wrong kä ji̱. Ci nɛy Riɛk Macar wä käp kä Pagak kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ca riet Akur Lual ma da̱a̱n ɣöö drop that one and it doesn't work. Nyɔk rɔ kɔm mi dɔ̱diɛn gɔlɛ. Therefore kɛn crime diaal, treason, murder, conspiracy, crime against the humanity, terrorism, all on Doctor Riɛk Macar, Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, wun mi la cual kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k. Kɛn wä ruath kiɛn ti ba yiɛn kɛ wä ruath nɔŋ bikɛ dee kɛ 5 years ni, nɔŋ bikɛ dee kɛ 3 years ni, bikɛ kac raar. Ɛn ci raan lɛ wä li̱w wä thiec ni yɔ fine, ciet kɛ mi ci kɛ rɛ̈t dan li̱w. Who knows kɛ wä thiec cɛ rɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ. Cu Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ to send to death or be removed completely kä leadership duŋ South Sudan government na ca kɛ la̱th thi̱n ala kuäär. Kä they will never be joining any damn thing. Kiɛ ba kä send to life in prison. Three thing ti̱ti̱, three ti̱ti̱ ka kä table kä judge. Ce̱tkɛ mɛt ci judge ɛ lar mɛndan. Ɛmɛ la cɔal kɛ jurisdiction ɛ lat di mɛ cɛ send mɛk. Kɛ ɣöö ca Riɛk Macar wä käp kä Pagak kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ala ɣöö cieŋ ŋot kɛ dɔɔr. No. Lɛt kɛn crime dee wec a tekɛ position ni kiɛn ti ca yio̱wkiɛn käp ɛ kɛn kɛ more than 5 to 6 years. Therefore kɛ la̱a̱t kä kumɛ Jinubä Sudan. Thi̱n kɛ la̱a̱t kä kumɛ Jinubä Sudan kä ca conspiracy ci kɛn ɛ la̱t. Tekɛ kɛ duŋdiɛn mɛ dɔ̱diɛn mɛ ran kɛn ɛ go̱lä beside la̱t ɛn ca ka̱m kɛ ɛ president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. But they insist anyway to damage the government within. No. They are not forgivable charges. Ca Akur Lual jiök, drop it and we don't want to hear that again. Come up with mɛ guic mɔ dirɛ argue kɛ jɛ. Kä mi ciɛ jɛ ɛnɔ, our court bɛ proceed again. Ba tualan ba jɛ tok kɛ Wednesday, cäŋ kä 1 kä pay 10, 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Juba, South Sudan. Mi luni ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bia tekɛ clarification. A ɣöö ca Akur Lual lawyer da̱ŋ rɛw tëë ca jek thilɛ kɛ license ca liɛl yɛn walk off. Either ka kä thiec in a tämɛ kiɛ tekɛ ni kä, who knows, but ka kä jiök is a crime to operate in South Sudan, depending one of the former first vice president kä Republic of South Sudan, one of the former chief, deputy of defense chief, huh? One of the former minister of petroleum, ɛn ku South Sudan la provide kɛ yio̱w. Dee yɛn kɛ ben a, dee yɛn kɛ ben represent kä thilɛ yɛ license. Yuɔr kɛ yɛ yio̱w ti pɛny ni liɛl. Kä thilɛ yɛ license is a crime itself, according to the presiding judge. Therefore, you must walk up now. Kä jiök ɛ security, you must walk this guy out of the court. They will exercise their right again kä ɣöö kɛ nɛy ti bi operate kä South Sudan whenever cikɛ license ni kiɛn ci kɛn kɛ nyɔk kɛ renew kiɛ ba kä wa charge. Rɛwdɛ ɛ jɛn ɣöö ji̱n Akur Lual, you made a big mistake, but we will work for it when the court is over. Kä ɣöö why in a world derɛ nɛy ti thil license ni derɛ kɛ ja bikɛ operate a bikɛ wä hire kä your law firm? Another lie jɛ diɛn nɔmɔ. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p in a rɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath ŋa kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec jɛ nhiam mɛn go̱o̱r ɣöö larɛ yɛ ɣöö ci court cak adjourn. Kä mɛ cak adjourn kɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö ba trial ca clear ɛ ɣöö ba trial ba jɛ tok. By Wednesday ba tin diaal tin guɛc kɛ tin dɔ̱ŋ te jɔ̱ɔ̱r ba kɛ put together. Therefore, bi court bɛ wä ahead. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p in lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ kua wuɔ̱ɔ̱rä ci liɛl pɛny ɛ kua jɛ la nɛn jɔc jɔk kua kɛ jɛn juɔk a pay wɛ. Wuɔ̱ɔ̱rä ɛn ci liɛl pɛny. Kä ji̱ a ɣöö ko̱o̱k ɛn te kɔn te kä thar jiök kɔaar te la mac wut diaal yɔ̱a̱t kɛ mac kɛ la kɛn jiök kɔk diaal yɔ̱a̱t mac. Ca kɛ ŋäc ɣöö kɛ nɛɛk Gatluak Jɔɔk Nyuut Buɔy. Kuäŋ Gatluak Jɔɔk Nyuut Buɔy diɛw jɛ cɛ rɔɔdɛ mat a ɣöö kɛ guɛc ɛn guɛc jɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ liɔm kɛ ji̱ a ɣöö te cuëër te kɔn te rɔɔdiɛn te la wi̱i̱ a te rɛɛk bunyni. Oh, mɛ ci liɛl yɛ rɔɔdiɛn kɛ organize, ci liɛl yɛ rɔ organize, ca rɔ organize. Ti ɛ gua̱a̱th cikɛ kulɛ bi nyuur thi̱n bikɛ bi bul kɛ many tamni. Kä bikɛ bi bul kɛ rɛc. Kɛ ti puaak ca bieyni la ka̱m raar ca mec diaal ca kɛ wanɛ mɔ. Ca kɛ intercept bɛ wä tekɛ kä location ɛmɛ nɛnɛ. Yɛ Kärtho ya very a cɔŋ ɛn. Cu South Sudan People Defense Force cuɛ kɛn raar kä Maiwut. Cuɛ kɛn raar kä Jɔkɔw. Cu nɛmɛ ben kɛ kui̱ yiër, cu nɛmɛ ben kɛ wun. Jɛ kɛ gat dɛ ka nyui̱ kɛ many tamni. Wurɛ i̱ yɔr wä pɛn a thaa dhiecä. Bɛ jɛn gua̱a̱ banɛ ma cuɛ yɔr gua̱a̱ ciɛ mi̱th kɛ ɛn yɛn. Gua̱a̱ rɛc ɛmɛ kɛn a tɔt gat. All kind of shit like that. Gat ma cu South Sudan Defense Force cɛ cop. Tɛɛr ram ji̱ ti kɛ lath. Tha̱a̱ŋ nath riŋkɛ kɛ lɛw cikɛ riŋ ni kä mi la cɔal kɛ larɛ kɛ lɛw. Mi yɔal i̱ PK amɛn ca kulɛ ba̱ny piny kɛ RPGs kɛ bieyni kɛ rɛc ti ka̱n thuk kɛ cam ɛn a wuɔrä pɛny ni liɛl. Wuɔrä pɛny ni liɛl ca mac käp. Ma tɛr nyin a rɔk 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 rɔk. A mi ci tuɔɔk kɛn juɔk a pay wɛ. A lo̱o̱ na ca kɛ ŋäc nɛɛk Gatluak Nyuut Buɔy. Kɛnɛ ji̱ IO kä diɛw kɛ yɛ ɣöö a kɛ kɛn ji̱ IO kɛnɛ nɛɛk Gatluak Nyuut Buɔy tin ci rɔɔd organize ɣöö Gatluak kuec a pa̱a̱t i̱dɛ cä ŋa̱cni jɛ cɛ wä. Kä IO ce̱tkɛ ni̱n a lɛ ɣän na nɛn Tuur Riɛk Ji̱ka̱ny. Tuur Riɛk Ji̱ka̱ny ku la raan IO. Kɛ ɣöö mi latdɛ nyin gat kä Macar cɛ gul yiɛn completely. Kä Peter Ajak Dɛŋ cɛ gul yiɛn completely kä duel Tuur Makuac. Cɛ rɔ gul mat IO gul kɔn ɛ kui̱c. Ci dho̱o̱l mi tɔr rɔɔdɛ gul mat IO ɛ yɛn ɔ. Therefore Gatluak Nyuut Buɔy cä ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ Tuur Riɛk Ji̱ka̱ny. A ɣöö lat kɛn ala ɣöö warkɛ Riɛk Macar. Ci kɛn ɛ clear ɛ gɔaa car ɛma Riɛk Macar. But kä the language i̱ yɔ la jɛ wi̱i̱ a ŋäc i̱ ɣöö kɛ ji̱ IO. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Gat ma nɛ Gatluak Nyuut Buɔy kɛn ɛ ji̱ IO. Wuɔrä pɛny ni liɛl. Wuɔrä pɛny ni liɛl wä na kä larɛ. Mi yuali Kilɛny mɛn cɛ kulɛ duɔth piny. Mi la cuali PKM mɛn cɛ kulɛ duɔth piny. Mi yuali RPG mɛn cɛ kulɛ duɔth piny. Mi cuali bi̱i̱ mi ka̱n lath kɛ na kukɛ rɔ lɛk kɛ liep kɛ tha̱a̱ dhiec kɛ tha̱a̱ ŋa̱t liep kɛ tha̱a̱ dhiec i̱ ba mac wut kulɛ wä yuan mac kɛnɛ Jɔkɔw ci kɛnɛ kulɛ dɔ̱. Cua kä cu intercept a jɛn a jɛn wuɔrä pɛny ni liɛl. Tha̱a̱ŋ nath a wa cop kä kä lar a kɛ ti̱kɛni. Tha̱a̱ŋ nath a wa cop kä ma la yɔal kɛ tëë wec mi dok tin bɛ thin a wa ci tha̱a̱ŋ diɛ dee ran kä wä riɛŋ bɛ wa dee wä na kä thɔɔc kɛ lɛw yɛ ciök kärä thok. Wuɔrä pɛny ni liɛl. Nɔmɔ ɛ mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ kɛn yɛn a ŋa̱c kɛn gat di ma yɔt. Ca mam ni kɛ ɛ tekɛ mi̱th rɛc kɛnɛ mi̱eth many tamni. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ yiër pua̱a̱kɛ. Ca bieyni ka̱m raar. Ɛ liɛŋ ɛ jɛ bä tëëkɛ wun ɛ da̱a̱r rɛw ti riŋ rɔm kɛ ni juakiɛn ɛ nɛnɛ ɛ wa rɔm kɛ ni juakiɛn bɛ nɛ kɛ wä pen culkiɛn kɛ wuɔɔr yieen dee dɛŋ gɔaa. Ɛ bɛ rɛy ɣaa yɛn yɛ ben jɛn yɛn ɛ kɔr rɛy ɣaa ɛ bɛ. Ɛ wa cul ɛ ɣay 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 ɣay. Kam lɔ kɛɛl a cɛ tɛmɛ tɛɛdɛ. Ɛŋu mi jɛ nɛn nyamɔ nyamɔ nyam. Wuɔr pɛnyɛ ni liɛl yɛth ɛ thuɔk, wuɔr pɛnyɛ ni liɛl ɛ yɛth ɛ thuɔk. Wuɔr an lual yɛth yɛth yɛth, wuɔr ɛ pɛnyɛ liɛl cɛ tuɔk ya tuɔk. Nɛ Gatluak Nyuut Buɔy kiɛ nɛ IO. Ko Gatluak Nyuut Buɔy yɔ cuarɛ jɛ lɛ moc kɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn gɔlä a raan IO. Tuur Riɛk Ji̱ka̱ny cuarɛ jɛ lɛ moc kɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn gɔlä a raan IO. Kɛn gat di diaal tëë ci rɔ moc kɛ pɛk cɛn ikiɛn a gɛɛr Riɛk Macar inɔ tɔ̱ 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 tɔ̱. Ɛ tämɛ gat i̱ thuɔk person ikiɛn ɛ ci ka ji̱ IO ca rɔ mat kɛ IO. Kɛ yieen ɛ pay yieen Riɛk Macar. Mi luni ɣöö jɛn ma thɛc ɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Wuɔr mɛ cɛ liɛl piny kam jiök kɔaa kɛn nɛmɛ la cual kɛ larɛ. Ci tha̱a̱ŋ wuni riŋ kɛ culkiɛn rɔm kɛ ni juakiɛn ciɛ tëëkɛ tuaar mɛ camkɛ. Mi luni ɣöö cä rɛy nyar pua̱t ma kuɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuni la ka tuɔɔk tɔ̱ni. A ɣöö yɛn a mi kɛ yɛn ji̱ dueeri ɛ jɛ la nyinkun a ŋal intercept kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö wa naŋ ni na baŋ kä Maiwut kɛnɛ Jɔkɔw. A jɛn go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Wa gaat Nuääri wa kä nyaak baŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mɛn tɛɛr kɛn thäram ŋäcɛ. Kɛnɛ Riɛk Macar tɔ dɔɔtɔ. Kɛ ɣöö ca go̱o̱r kumɛ. Ci kumɛ nɛmɛ kä mɛ tɛɛr kɛn ɛmɔ ca bi luɔ̱ŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Gɛr dialogue. Ɛ dialogue bi ti diaal bikɛ rial kä mɔ. Duer la ji̱ a jekɛ. Kɛ kɛn dueerkiɛn kɛn ji̱ dɔaar kɛnɛ Riɛk Macar kɛnɛ Gatluak Nyuɔt Buɔy kɛnɛ Gattuun Makuac kɛnɛ Puɔl Malɔŋ Awan kɛnɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛnɛ Pagan Amum kɛnɛ Uncle nɔmɔ Gatwec Dual. Nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ wel na bɛ overthrow the South Sudan government. Kɛ ɣöö mɛ jäl kɛ kä mɔ kuec kɛ tharɛ. Mɛ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p duac mac kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö tharam bi wen kɛ kɛ ciɛ mɛ tharam ci ni wen kɛ kɛ mɔ. Kä Puɔl Malɔŋ Awan ka jɛ dɔɔr nɛy. Kä Buay Rɔl Nyaŋ ka jɛ dɔɔr nɛy. Gatwec Dual ɛ jɛn jiɛɛn ɛ dan ni kɛ 20 ŋäli ni kɛ 2016 kä rɔɔd nyɔk loc kä Jubɛ. Gattuun Makuac inɔnɔ the same thing. Kä rɔɔd loc nyɔk loc kä Jubɛ. Puɔl Malɔŋ Awan inɔ. Wut la yual kɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Pagan Amum jɛn jiɛɛn ɛ wal jɛn ɛ kä Colorado. Thilɛ gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n. Na mi kɛ yɛn ji̱ dueeri kɛ kɛn ti la tuɔɔk kä yɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. La ya mam kä la ya ji̱kɛ ti kɛ kɛn go̱o̱p la lɛ kɛ thok nath kɛ thok rɛy nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cɛ tekɛ wuɔ̱ɔ̱r mi cɛ liɛl pɛny. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn pɛny ni liɛl ti kɛ kɛn go̱o̱p la lɛ kɛ thok nath kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Any society wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Any society. Mi la ji̱ ka̱a̱cni la kɛn ka jakä ji̱ thuɔɔkni. Society nɔmɔ dak ɛ bi Kuoth ɛŋa luäk. Any society ti cual kɛ ji̱ thuɔɔkni. I̱ kɛ yɛn ji̱ kacä. Te lat ti tɔ̱ kɛ ka̱a̱cni. Society nɔmɔ dak ɛ i̱ bi Kuoth ɛŋa luäk. Kä any society bä mi dak kɛ ji̱ kacä kä jakä ji̱ thuɔɔkni. Society nɔmɔ dak kɛ bä i̱ bi Kuoth ɛŋa luäk. Nuŋ example ɛmɛ kɛ yɛ yɛn my fellow Nuäär. Society dan mɛn ci gɔaa kɛ yɛ from 1983 ɛmɛn mi ce̱tkɛ tɛmɛ. A ɣöö ji̱ ka̱a̱cni diaal ti nɔŋ kɛ yɛ kac mi thilɛ mi bia nɛn thi̱n. Ku yɛn kɛ accept i̱ kɛ nɛy ti gɔw. Nɔŋ kɛ ni yɛ nyin ka̱a̱cni cɔl yɛn yɛ kɛ nɛy ti gɔw. Nɛy ti kɔn ɛ kua fact. Ti lat kɛnɛ bia kɛ cɔl i̱ kɛ ji̱ ka̱a̱cni. A tëëkɛ dho̱l mi tɔt mi ca kuɛth mi ci ruac cɛ wen ɛnɛ. Wut mi yɔal i̱ Dɛn Tɔ̱a̱ŋ a gua̱n ka̱cä. Gat i̱ diaal a tɔt a gua̱n Riɛk Macar support kɛ wul ka ji̱ ka̱a̱cni. Kɛ ɣöö tëë diaal tëë la Dɛn Tɔ̱a̱ŋ la la la. Ci liɛl ɛ kɛny ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɣän cä guic ni jɛ puc kɔn diaal banɛ loc kä Cibrɔn Cibrɔn cä ŋä mi la ŋɔak a latdɛ peni tin diaal a latdɛ kɛ thuɔ̱k. Cua bä gɔ̱r jɛ piny ni ruacni yio̱w thok liɛl nyimuɔɔr. Ca dho̱l kɛ thoŋ kuɛth. Guic jɛ ruacni yio̱w thok liɛl nyiman. A lo̱r ram a lat thuɔ̱k ca jɛ go̱r. Kä society duŋ Nuäärä. Well, banɛ jɛ accept that ɣöö thilɛ Kuoth mi bi kɔn luäk. The God, the Lord God of creature cä kɔn bi luäk. Ciɛ mɔ kɛnɛ kɔn luäk ɔ. Ni kɛ 1983 ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ 42 years ago. Kä mɛn cɛ luäk kɔn a ɣöö ku kɔn ji̱ ka̱a̱cni accept mi ca lar ni kä Bentiu. Ban bɛ wee ca lar ha Riɛk Macar wa bɛ mɛ nyo̱o̱ŋ ay ay ay. Ma Kuoth na jäl kɛ Riɛk Macar a ma wa jäl kɛ PhD a ma mac a wa cɛ ndo̱o̱k mi yɔl UN wa ma wa jäl kɛ thaak mi läŋ thaak ma ŋi̱i̱c ɛma a ay ay ay. Thaak ma wa tëëkɛ riɛm i̱ la lar ni ɣöö i̱ riɛm ɛmɛ i̱ mɛ jɛ te riɛm ɔ. I̱ kä Riɛk Macar ka̱n tetdɛ mɛ nɛ thaak ni mɛ kuat ti kutdɛ. Ka̱n tetdɛ mɛ nɛ thaak. Gatdɛ ci rik ɛmɛ ya kɔn lar mɛ dan ɛ gat Kuɔth gua̱th i̱ tëëkɛ thaak i̱ thaak i̱ mɛ pɛnɛ kä mi pɛnɛ kä thaak wäl i̱ wa la mac jɛ. Peter Gatkuoth Gual. I̱ hay a wa la wakɛ Peter Gatkuoth Gual. Kä thaak ɛmɛ thil gua̱a̱th ca tɛth thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ɛ London ni jiɛn ɛ thi̱n ɛ Peter Gatkuoth Gual pɛnɛ jɛ thilɛ liŋ li̱th mi ci in ɛ tɛth. Mi ɛ thaak ɛnan an dee wä la wi̱i̱ i̱ tit i̱ tit i̱ tit i̱ tit i̱ tit i̱ tit. Ɛ jɛn ca cu cɔl ɛ Peter Gatkuoth Gual kɛ ɣöö tekɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni ti gööl. Dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ŋ ɛ ɣöö tiririt pirit. Tiririt pirit dɔ̱ŋ dee yio̱k ɛ Peter Gatkuoth Gual yɛ ciök kärä. Tiririt pirit. Tiririt kɛ ɣöö Nuäär la mɛn cɛ liŋ la ca moc ɛ kɛ cök la ca moc ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p la ca moc ɛ kɛ mɛn bɛ cɔɔl jɛ ciɛ nyɛn ɛmɔ. So ji̱ ka̱a̱cni mi ku kɔn kɛ accept ɛ ɣöö kɛ kɛ nɛy tin lat kɛ thuɔ̱k kä society dan, we will never go nowhere, my fellow Nuäär. Mi canɛ ji̱ thuɔ̱k ni nɛy ti kɔn lat kɛ thuɔ̱k i̱ a thuɔ̱k wä gua̱a̱thdɛ. Ci ɣän wut ɛmɛ a ruac ɛ ɣöö a gaat Nuääri ɛ kɛ ca näk kɛ kumɛ Jinub Sudan. A jɛn cɔl yɛn ɛ ɣän ja̱ŋ, ɛ ɣän ŋu, ɛ ɣän ŋu. Any kind of name you guys give it to me. Kä yɔc cä la lar bä nɛnɛ kalas mi cia nhɔk ba liɛl lon ŋɔth. Ai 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 cu nɛy kueth ɣöö okay ba yɛ lɛli. Lo̱k yɛn thuɔ̱k ɛn ba kɔ ŋɔth ni lɛl wuni. That's the way it is. This is my final ruac ɛlɔ ɛn a lär yɛ. Kɛ ɣöö mi cia lo̱k ɛ puc ɛ ɣöö bia kumɛ Junub Sudan bi yɛn ɛ respect. Ɛ kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kumɛ la liɛl wun ɛ ŋɔth ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun kɛ duerun but ŋut ɛ kumɛdun. Thilɛ civilian ni dee jɛ lar ɣöö bakɔ liɛl kumɛ ŋɔth. A jɛ lät ɛ canɛ lar ni kɛ 1983. Ci banɛ liɛl a thil i̱ ŋɔth ca pak ci kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cuanɛ te thi̱n, cuanɛ te thi̱n. 1991 banɛ liɛl a thil i̱ ŋɔth ŋotdɛ thilɛ mi luɔrɔ. Cuanɛ te thi̱n. Kɛn ɛn ci kɔn te stamp mi da̱ŋ rɛw. Ca rɔ bi nyɔk kɛ 2013 te ni kɔn thi̱n a cikɛ la i̱ ɔ thɔk ba ca kɔn support ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal a Salva Kiir Mayardit dee bi nyuur kä Jubɛ. Ɛn ni cɛ ŋot. Cua bä la ni peace kɛ 2016 cu Riek Machar wä rɛy. Ɛn cu rɔ wä nyɔk ɔ mi tuɔɔk mɛn pɛny ni liɛl. The dog fight kä J1. Ma bi däk ma bi Riek Machar kulɛ force out of Jubɛ. Ma wee gui̱i̱ a thar pa̱a̱m kä Jabɛl. Cɔɔlɛ ji̱ UN. Cɔɔlɛ ji̱ African Union. Cɔɔlɛ ji̱ IGAD. Cɔɔlɛ America. Ca mal däk ɛ Kiir. Where are you? Thil ram bi. Mëë cɛ ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r tith ɛ cuec. Mëë cɛ ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r tith ɛ cuec ala ɣöö juɔc kɛ jɛ drone kɛ nhial. Ɛ yɛn ɔ kä kua telephone-ikiɛn kua kɛ intercept. Bum, bum. La ka ŋa̱c cɛ kakä location ɛmɛ. Bum, mëë ca yɛn ni telephone tith ɛ cuɛt tëëdi. Tëëdi gari. Ɛ ɣän ni te kɔn thi̱n kä ti̱ti̱ mi ca rɔ̱diɛn luɔc kä society dan. Kä thilɛ kɛl mi tɔt mi ni̱n ɛ mi ku kɔn ɛ wi̱i̱ rɛydiɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn a lɔcdiɛn ɛ päl piny thi̱n. Wut la dui̱ri kä kɛɛl. But dee rɛwdɛ mat lakin ci diɔ̱ɔ̱kdiɛn ciɛ dee mat. Kɔn mi ci kɔn rɔ bi la̱r thuɔ̱k in dɛmɛ ɛ kumɛ dan. Ciɛ kumɛ jäŋä ɛ kumɛ dan. Ni mëë te kɔn dɔɔr. A jɛn ciötdɛ cɔl Nyanya Tuuc jɛ i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Cɛ jɛn ɛmɔ bɛr puɔr ciɛ kumɛ jäŋä. Ɛmɛn bɛ cɛ tɛmɛ. Ɛ jɛn kuël ɛ pak thilɛ mi tɔt cäŋɛ iny mi tɔt mɛ ni̱n ku kɔn ɛ move out. Kɛ ɣöö ŋot Nuääri kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Ja̱a̱ŋ kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Tɛɛt kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Jäpɛ kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Bär kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Cayni kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot ji̱ kä Jubɛ kä kumɛ Jinubä Sudan. Ŋot Kuma kä kumɛ Jinubä Sudan. Name them. All 64 tribes. They are there. Tëëdi ɛ ɣän ni cɛ nyin kä kɔn ɛmɛni 2025 bä ŋotdɛ tithɛ cuɛt. Thuk ni gaat. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn yiey kɔn dee päl piny. There is the duer rɛy movement tɔ̱ mɛ te kɔn thi̱nɛ rɛy movement te kɔn thi̱nɛ move di̱i̱t ɛ canɛ ka̱n kɛ 83 yɛ. Move mɛmɛ thilɛ gua̱a̱thɛ. Move mɛmɛ kac kɔn ni ka̱a̱c ni mɛ lath kɔn ni kac wi̱i̱ kacä lath kɔn ni kac wi̱i̱ kacä. Riɛk Macar tëëkɛ Kuoth, Riɛk Macar cɛ nɛn lɛn cɛ yaŋ nɛn kä bar gɛɛr a wa la naath ɛ näkɛ a wa te thaat a wa tëëkɛ paak ŋɔ tekɛ riɛm thaakɛ mɛ la ruacɛ ŋuk ɛn wä tëë nɛn nɛ ca wuk. Kuɛl kɛ kä ci Riɛk Macar yɛ gak mɛl kuɔth la gak kɛ Riɛk ɣöö ŋu ci naath ɔ gak mɛ yak. Ɛŋu la yɛ kac kɛ kac ni mɔ kä cikɛ gak. A ɣöö nhɔkɔ jɛ, nhɔkɔ jɛ bɛ yɛ pull that way. That's it, nhɔkɔ jɛ. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar dee luäk ɔ kɛ 1991. Kä cɛ ciɛ mani ni Nuääri cakɛ luäk. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar dee luäk ɔ kɛ 2013. Kä cɛ ciɛ mani luäk. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar dee luäk ɔ kɛ 2016. Kä cɛ ciɛ mani Riɛk Macar luäk. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar luäk ɔ kɛ 2025. Kä cɛ ciɛ mani cakɛ luäk. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar cɛ Riɛk Macar ja yian kɛ goloŋ. Cɛ Riɛk Macar luäk ɛ kɛn a escape this time. Kɛ escape ɛ la kɛp kɛ yɛ. Ce̱tkɛ di̱t ɛ ya lɛlɛ yɛ Riɛk nyan ɛ yɛ Riɛk Macar ja̱ nyan. No. Not this time. Ci lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ. Cɛ jɛ nööŋ ni luaak. Ko̱ Nuääri li̱w kɛ kɛ kac, Nuääri li̱w kɛ kɛ. Thuk kui̱c kɛn thariɛn. I̱ ca wee, i̱ ca wee, i̱ ca wee. Ruaacni diaal cikɛ cua ruaacni luɔm, cikɛ cua ruaacni ka̱a̱cni, cikɛ cua ruaacni luɔm. Ci Riɛk Macar wen ɛ kä thilɛ mi bi kɛ 36 years li̱w ni na. Ɛnɔmɔ ci wuni te ŋa̱c te ŋuak cikɛ wi̱cdiɛn dee car imɛ lɛt kɔn ɛmɛ gari ɛ där. Jɛn nɔn ɛ ko̱r Jinub Sudan kɛ 2025 ca cu ba̱ny yɛ yɛn Gaa-jiök. Kɛ ti la cɔal kɛ ji̱ Po̱w. Ci ji̱ Bentiu te thi̱n. Ci Lɔw te thi̱n. Ji̱ Po̱w bä cikɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ wäni lɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ lueek ɛ na ci thuk ɛ jɛɛn ɔ. Kamdiɛn ɛ riɛkdiɛn kɛ tɛɛt. But kɔn Gaa-jiök ni la Gaa-jiök ci Gaa-jaak kɔn cikɛ te thi̱n. Ro̱o̱lan kɔn ci kɛny kɛ kɔn kä rɔ̱ ŋi̱i̱c. Tëëdi ŋot ɛ bä tɛɛr kɔn i̱ ɛ duŋ ji̱n wä. Nɛmɛ lɛ la duŋ 2013. No, it's not. Why not ca life ca serve? Ciɛ ɣän cä thuɔ̱k dee mi tɛ̈k ɣän ci bi rɔn bol ca bi tuɔɔk. Mɛ lia̱a̱dä. Whether you like it or not. Banɛ yi̱k loc ni kä kumɛ Jinub Sudan kɛ kɔn ordinary citizen. We are the ordinary citizen and we must live as the 64 tribe. Ci ja̱ŋ mi mi jal kä ruaadɛ kä kumɛ Jinub ɛ bɛ tribe diaal woc. Ɛ thilɛ wä Nuäärä. Same thing to wä Nuäärä. Cɛ kumɛ bi mi lɛl kä ruaadɛ without wä da̱ŋ. Cɛ bi tuɔɔk mɛ ben ɛ Yecu. Therefore, we must find way forward. We must find way forward to overcome all this useless war Riek Machar. Kɛ wä lɛ ni business rɛydan. Ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛ wä nyin kɛ diaal bikɛ jiäk walɛ kɛ 2025 tëëdi. Bɛ rɔ nyɔk kɛ mi kuɛ escape. Cɛ escape cɛ riŋ kä Khartoum kɛ 97. Cɛ rɔ bɛ nyɔk kɛ escape cɛ riŋ kä Gadiaŋ kɛ 2013. Cɛ rɔ bɛ nyɔk kɛ escape cɛ riŋ kä Congo kɛ 2013. I mean kɛ 2016. Nɛmɛ tëëdi dɛ 2025. No. It's over. Ba yiëk cay kɛ treason, ci ma ca ca yɔ. A wa thilɛ jurisdiction a judge. Ba yiëk cay kɛ treason kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Ba cay kɛ mi la cɔal kɛ the conspiracy. Kä ba jɛ cay kɛ mi la cɔal kɛ murder. Kä ba cay kɛ crime against the humanity, yɛn dee da̱ŋ gɔaa jɛ bɛr. Kä ba jɛ cay kɛ mi la cɔal kɛ terrorism. Terrorism ilɛ kɔn a käm ni yɛ jalamni. Ɛn dämɛ terrorist ca ka̱m Riek Machar nam ti dhɛ cuɛt. Ca jɛ da̱ŋ dhiec. Terrorism. Crime, I mean, crime against humanity. Conspiracy. Murder. Kɛnɛ mi la cɔal kɛ treason. Ca ɣa kuul lual jiök kä käm ni keri cuɔ̱ŋ. Mi lat di muɔ̱n ɛnɛ dee ɣɔk mi la cɔal kɛ jurisdiction aŋa lär jumɔ. Riek Machar wä kumɛ jɛ käp kä Pagak. Kɛnɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p lam. No. Kɛ bɛ jɛ käp Junub Sudan. Mi lɛ dee latdɛ a la vice president, a la first vice president. So did ne jɛ jurisdiction, are you kidding me? No, it's a different history. Point blank. So kɛn cay ni diaal bikɛ liɛl pɛny. Ci ma ka pɛny kɛ liɛl. A jiɔŋni jɛ bɔ tɛ bɔ. Company dum mɛ ti kɛ lawyer thin. Gulɛ na hire ti thil license. Ca two thing, two guy rɔ ni a liɛl yɛ nyɔk jɔc raar. Bia luny jɔk ɛn tiɛl ca yɛ clear. A law commissioner, a bar commissioner of South Sudan. Tëëdi, a ɣän ni kɔn mi kɛ kɔn ji̱ dueeri. A jɛn te kɔn kɛ jɛn kac ɛ ji̱ liɛl pɛny kä kɔn. Kac kɔn ni kac, kac kɔn ni kac, kac kɔn ni kac. Over kac ɛn dɔ̱diɛn, kac over kac ɛn dɔ̱diɛn. For how long? Banɛ thuɔ̱k, banɛ jɛ la̱th gua̱a̱thdɛ. A kɔn ci ji̱ ka̱a̱cni, jakä ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni. Kä banɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni, jakä ji̱ ka̱a̱cni. Ci Kuoth naath ɛ luäk thi̱n. Ci yɛn dee ni gɔaa na luäk. A jɛn cɛ na kulɛ luäk kɛ pal a ci liɛl pɛny a ro̱o̱lan. Mi la thil a wa̱a̱ nyuun na thi̱n, cɛ thil luaak mi la̱t ŋa̱t tämɛ mi ro̱ŋ nuääri thi̱n. Köl a ɣöö mi kɛn kɛn diaal luaak Kuɔth. Kuanyni ti ki̱n rɛw. Dikɛn ni ti ki̱n diɔ̱k. Pathɔr ti ki̱n ŋuan. Ɛlɛr ti ki̱n dhieec. Evangelist ni ay, pathɔr kɛn wec. Ca congregation la pal kɛn yɛ luaak Kuɔth na ma pal raar. Anɔmɔ bä ci raan a dee guic ɣöö nɛ a pal mi ŋäth ci Kuoth kɔn respond ɔ. A pal mi teti ci Kuoth kɔn respond ɔ gat nuɔri. Ɛ Yecu mi teti ci kɔn respond ɔ. A ɣöö ci Yecu ja̱ ŋa̱c ɣöö nɛ you are not follow up the rule ɛn cieŋ kɛ human being on earth. Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ yɛn dee rɛn gɔaa ran Nazareth. Cia ŋa̱c ɣöö you are wrong. Pal yɛn nɛ kɛ pal yɛn pal a pal kɛ. Ji̱n cäŋ kenɛ ben luaak Kuɔth lät rɔɔdu kä cäŋ lar ni wä kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ Kuɔth kɛl nɔnɔ. Gɔaa di̱n a dueer kä wi̱i̱ jiaath tëëkɛ mi la̱t dɛn wal bi Kuoth ɛ puɔth kɛ yɛ. But bia ben rɛy luaak Kuɔth kɛ 12 to 16 hour. 14 to 16 hour. Bi gaat kä wä li̱w yɔɔk kɛ malaria. Ci ti diaal cikɛ cu jiäk thilɛ mi gɔaa. La kɔn a wee kääp kɔn ɛmɔ ɛ jɛ lac. Kääp kɔn ɛmɔ ɛ jɛ lac. Kääp kɔn ɛmɔ ɛ jɛ lac. Kɛn ɛ yo̱ tuɔɔk kä di̱t ŋundɛ. Min cɛ naŋ kɛ example kɛ Kiir Nyal Diɛŋ. I̱ nyɛ Kiir Nyal Diɛŋ ba wee kääp ɛn ɛmɔ, bɛ kääp ɛn ɛmɔ jiɛk. Bɛ wee kääp ɛn ɛmɔ, bɛ kääp ɛn ɛmɔ jiɛk. Bɛ wee kääp ɛn ɛmɔ, bɛ kääp ɛn ɛmɔ jiɛk. Ci kɔn ɛ wul kui̱ci gual, gual parɛ kɔn kɛ yɛ. Kɔ nyin kɔn diaal thilɛ mi gɔaa from 1983, ɛmɛn ɛmɛ cɛ riɛn tɛmɛ. Nothing mi gɔaa, a jɛ lac, a jɛ lac. Nɔmɔn kɛ nɛy dee yiëëkiɛn ni nyɔk ɛ pɛl piny. Something wrong somewhere. Yes, there is. Ti kɛ kɛn guic bi lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Hi. Nɛy ti ca ji̱ ka̱a̱cni accept kɛ kɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ci Kuoth yia luäk. Nɛy ti ca ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni jakä ji̱ kacä. Ci Kuoth yia luäk. Nööŋä ruac ɛmɛ nhial kɛ riɛn mi jɛ dho̱l a lar pan a gua̱a̱mɔ. Cua yuc jiökni jɛ ma ruac ni yio̱w thok liɛl nyi muɔɔr. Ha? Dee yio̱w kulɛ ruac thok liɛl nyi man di. Dho̱l ɛmɛ ruac ɛn ni kä kuɛ car. Dho̱l ɛmɛ ruac ɛn ni kä nyandit. Ha? Cɛ dee cɛ ri kɛ duŋ mal ɛn ni Nyanhial Gaŋ la mac jɛ ca wee ŋɔth. Ha? Nyɛ wec, cieŋ yɛ kä diet. Cualɛ Nyanhial Gaŋ. My lovely auntie. Kɛn cieŋ la cual kɛ Nyan Guɔk a luak. Wec gua̱a̱r cɛ gi̱r kɛɛl cɛ ri kɛ Nyandiŋ. Ko Nyanhial Gaŋ mi kui̱c yɛ. Bɛ ji̱ la̱r mɛn ca lat kä diet gat kä ki̱i̱r rɛy thi̱n. Cɛ wee ber, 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 bɛ ji̱ bi nyuɔth wi̱i̱ ko̱o̱m. Kueer yan, ɛ kueer yan li̱i̱ kä yɛn. Rup ruɛ, rup ruɛ li̱i̱ kä yɛn. Wä yɛr yɛɛr ɛ wä yɛ yier Malual kä yɛn. Wä yɔl ɛ wä yɔl pɛy kɛ yɛn tɔrɔ kɛ wi̱i̱kun mi go̱o̱r ni wi̱i̱kun bɛ thi̱n. Bɛrɛ bɛrɛ ji̱ bapɛ nyuɔth wi̱i̱kun. Nɛmɛ mun kööbä kä nɛy kɛ bil kɛ jɛl. Nɛmɛ wec Gaŋ Luaal wec ɛ jɛn wec Nyanhial, ɛ jɛn wec gua̱n Nyanhial Gaŋ jɛ lac kä nyandɛ nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱r ban jal pal. Ɛ jɛn wec my auntie. Nɛmɛ wec Gaŋ Luaal wec thua̱a̱ wec kɛy kä kac buc. Wec nyuak tɔ̱ ruɔk kɛ wecdan. Mi wi̱i̱ bikɛ wec can nyiɛth wi̱i̱ jekɛ wec gɔl nyiɛth jɔk. Ma di̱n ɛ wec kac kui̱ nɛy dee wec riɛm. Gat ɛ kööp bɛn dee raar kuat ni la ɣal kɛ ciɛ yɔl kuakä lɛ jiök. Mɛ nan jɛ tok ɛ jiɛk ko cɛ wee beri ɛ ji̱ bapɛ nyuɔth wi̱i̱ku. Okay? Beri ɛ ji̱ bapɛ nyuɔth wi̱i̱ku. Jiök ɛ ciɛ yɔl biakɛ ɛ yɛ bapɛ nyuɔth wi̱i̱kun a gat ki̱ rɛy. Beri, beri, beri ji̱ bapɛ nyuɔth wi̱i̱ku. Nɛmɛ wec kööbä kä nɛy kɛ cä rɔ nyal puɔt kua kua jɛ wec ɛnan ɛ bɛ Nyanhial Gaŋ thi̱n. Nɛmɛ wec Gaŋ Luaal wec thua̱a̱ wec kɛy kɛ kac buc. Wec nyaak tɔ̱ ruɔk cä rɔ nyal puɔt ma kua. Cɛ wä ŋɔth la mac jɛ wä ŋɔth ɛ wä ɛ nyal mi luni ɣöö kɔn mi ci kɔn thuɔ̱k bi lath gua̱a̱dɛ bɛ wä ŋɔth ciɛ mɛ cɛ wä ŋɔth kɛ kɔn ɔ. Kɛ 42 years ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p ilan ɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath inath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛn i̱ wut mi la cɔal kɛ i̱ ɛ dho̱o̱m. Mi liŋ mɛn ɛ rɛy cieŋ kɛ liɛw ɛ wä ɛ ji̱n dho̱o̱m i̱ ɛ ji̱n dho̱o̱m i̱ ɛ ji̱n dho̱o̱m. Cɔal kɛ yi̱ wuni diaal i̱ ɛ ji̱n dho̱o̱m i̱ ɛ ji̱n dho̱o̱m. Nyiɛr kɛ yi̱ wuni diaal i̱ ɛ ji̱n dho̱o̱m. Wut dɔ̱ma nhɔk mɛnɛ. Ko̱n thar kä ma la dho̱o̱m kɛ jɛm ɔ. Something good somewhere according to the women. Mi guic i̱ wut mi nyiɛr kɛ kɛ kui̱ dhömdɛ ɛ wuni. Kɛ ɣöö kɛ wuni bi jɛ nyiir tɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛ wuni bi jɛ nyiir tɔ. But ci mɛn ɛ bi nyiir. Cɛ nya luaak dhɔm. Cɛ nya yual dhɔm. Cɛ nya kɔŋ dhɔm. Cɛ nya muɔ̱ɔ̱n dhɔm. Mi nɔ mi la ja̱ liŋ inɔ mɔ wut ɛmɔ nhɔk jɛ mɛn kɛ nhök mɛ peny ni liɛl. Lac kä nyandɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay dhɔ lo̱k jɛ kɛ lo̱k mi jiääk mi peny ni liɛl a wuni. Kɛ wä bi wut a ŋa̱c ɛ wä bɛ ciek dɛ dhɔm. A garɛ ci nyɛ luaak ku tho̱ŋ dhɔmɛ. Ci nyɛ muɔ̱ɔ̱n ku tho̱ŋ dhɔmɛ. Ci nyɛ yual ku tho̱ŋ dhɔmɛ, ci nyɛ kɔŋ ku tho̱ŋ dhɔmɛ. Ai, ai, ai. Lɛ ciek a lar a puɔ̱nydɛ nɛn nɛn ciɛ mar. Go̱o̱rä bä puɔ̱nydɛ nɛn a bo̱th bol gua̱ndɔɔŋ ɔmɔ. A puɔ̱nydɛ nɛn a nyamar a dhol mi kec nɛn. Ruacɛ kɛ ciek nyamar la ka wee a dhɔmɛ mɛ thok yiëë. Dhol mɛ te puɔ̱nydɛ ma ni jälɛ kɛ wäl. Kä thilɛ wäl mɛ jäl. Ɛn ɛmɛn ji̱ ku guic bɛ ɣöö i̱ ɛ ji̱n gua̱n gueeri. Latdä lär mään. Ci riaŋ a riɛk. Mi latdä lär mään bi män bi wuni ji̱ nhɔk. Bi män ji̱ lo̱k kɛ lo̱k mi pɛny ni liɛl. Go̱o̱r ɣöö bi tɛŋɛ jɛ yɛ walɛ ji̱n wut ɛmɔ. Mi ɛ ji̱n gui̱i̱r kɛ män ɛ la ruac kɛ nyin mään la ruac in buɔl kä nyin mään. Ɛ ci män ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n gar kɛl mi pɛny ni liɛl mi nyuth män mi ce̱tkɛ nyär kuothikɛ. Nya kɔŋ ɛ lär, nya yual ɛ lär, nya muɔ̱ɔ̱n ɛ lär, nya muɔ̱ɔ̱n ɛ lär kä nya yual ɛ lär, nya kɔŋ ɛ lär kä nya ŋuat. Ɛn bi mɛn ji̱ nyir kä jɛn ɣelɛ nɔmɔ kä jɛn city mɔ kɛɛliw. A bi mɛn ji̱ moc kɛ riɛk kä mi ci te riɛk kɛ mɛn. Ɛ rep cioku ɛ wuɔr mi bi liɛl piny. So those opposite bi ɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi la kac ɛ latdi ni ciaŋ ɛ la kac ɛ latdi ba yɛ understand ɛ ɣöö ji̱n ŋa. Thai party kä IO ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ thai ji̱ kac jɛ. Ni kä thim, ni kä Nathir faction, ni kä SSPDF, ni kä ŋuŋ mëë cɛ ben naŋ dɔɔr, including IO. Kɛ kɔn thai ɛmɔ ɛ thai ji̱ kac jɛ. Kɛ ɣöö kuääriɛn thilɛ mi kämɛ kä. Kä liak kɛn kuääriɛn i̱ lanɛ ma lɛlɛnɛ. Cɛ yaŋ nɛn kä bar gɛɛr. I̱ jɛn i̱ bi nhial dɛm. I̱ jɛn i̱ bi ŋut tëë nɛnɛ. Ti̱ti̱ kɛ ti̱ti̱ kɛ ti̱ti̱ kɛ ti̱ti̱. Ŋuk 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 tɔ diaal ɛ tɔ̱. Ca kä create puɔ̱ny Riɛk Macar. Aŋa la gua̱n kac ɛmɔ ɛ jɛ Riɛk Macar ko̱ cä kɛ gak. Ko̱ ɣän thaak ɛmɔ thaak ɛ la ben ɛ riɛm kɛ jɛ mɔ kɛnɛ riey nhial ɛ wa cɛ kual. Mëë ka̱n lɔ kɛ ci nɔ guɛ lar ɣöö kualɛ jɛ kä London. Kiɛ kualɛ jɛ kä French. Kiɛ kualɛ jɛ kä Kenya. Kiɛ kualɛ jɛ kä Uganda. Ko̱ wa tɛk riey nhial mɛ ci Riɛk Macar ɛ kual. Kɛ kɔn Nuääri yɔ. Cia thaak mi te riɛm cia lar ɛ yɛn ni ciɛ riey nhial mɛ cɛ kual ɛ rɛy 19 ɛmɔ. Ɛ jɛn mid 19 ɛmɔ mëë kua Riɛk Macar kam ti diaal riey nhial ɛmɔ cia wä tɔ̱w ni kä Bentiu. I̱ cäŋ ɛ bɛ riɛkdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ bɛ wä nööŋ. Ci riɛk ŋa̱th tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ 2013. I did not see the riey nhial mi duec ja̱a̱ŋ mac. Riey nhial lɛ ca kual ɛ Riɛk Macar. Where are they? Where is it? Ci riey nhial thilɛ mɛn mi cɛ riɛk wal. Kɛ ɣöö mi jälɛ kɛ riey nhial ɛ cäŋ ɛ dan cɛ dee lɛ riɛŋ kam gaat diaŋ. Kɛnɛ Jubɛ. Ɛ bi nhian kɛ duäc ni mual kɛn ɛnɛ. Derɛ cu te rɛy ria̱a̱c nhial kä ɣöö duäc jɛ kumɛ mac. Cɛ ria̱a̱c nhial ɣöö lo̱k kä bɛ tiɛw. Ria̱a̱c nhial lɛ wa cɛ kual. Okay, kä ram ci duɔ̱ɔ̱r kual cia ŋäc yɛ criminal. Mi ci ria̱a̱c nhial mi jäl kɛ nhial mi ciɛ kual. Ɛ ji̱n international criminal. For your information. Mi kui̱ yɛn ɛ yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö ci yɛn bia yɔr riet ɛ dhai. Ram kual i̱ riɛy nhial. Kua lo̱ŋ ni ɣöö deri a jɛl ɛ kual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ deri yio̱w kual. Kiɛ deri mi bi̱i̱ ran kual. Ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti ci tɔ̱ a riɛy nhial dee kua ram kual i̱ riɛy nhial. Cia dee car bä a nyamaar kä ram kual i̱ riɛy nhial. Ram mi teti. Kä mɔ cär mi ji̱ thiak. Yes, a cär mi ji̱ thiak a criminal. Ɣän mëë ci nɛy lɛ te kɛɛl kɔn ɛ Riɛk. Ni kɛ jɛ 1991 ɛ mɔ. Riɛk Macar ka̱n tetdɛ mɛ nɛn thaak gɛr Thijiaar. Gɛr Thijiaar thokdɛ, Thijiaar to Thijiaar, Thijiaar to Thijiaar, Thijiaar to Thijiaar. Ka̱n thaak mi läŋ ɛ ku yɛn ɛ claim. Ka̱n ɛmɛ nɛn ɛ thaak mi läŋ kä Riɛk Macar tet kɛdɛ ɛ tɛr yɛ mɔ. Ila pɛn ɛ thi̱n i̱ bɛ Riɛk Macar jiök i̱ bɛ ɣɔw tekɛ Riɛk. Okay, ɛŋu ci Riɛk Macar ɛ cua jiök ɔ? Ɛ ɣɔw ci te Riɛk ɛ ciɛ maari. Ɛŋu la ɣɔw te Riɛk ɔ? Mi ɛ thaak mi bi thääm ni live Nuääri. Huh? Kiɛ live dɛ. I never see that watch on his hand. Since 1991 I was with him. Okay? Kä diɛw jɛ bä. Kɛ ni dee yɛ jiɛn kä Pany Lual Thuan kɛ yɛn, 32 years ago, 33 years ago. Thilɛ thaak mi jɛ mɛ nɛn, Riɛk Macar jɛn te dan ɛn a thaak. Mɛ la bee. Kä US ni dan, mi ŋuɔt ɛ kuäärä kä Nuɛr community. Ka̱n te dɛ mɛ nɛn thaak ɛmɛn tämɛ. Where is it? Te diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dee kɔn ka guic iwun ɛnɛ. Thaay Riɛk Macar ɛ thaay mi jiääk. Thaay ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ kɔn Nuääri ɛ thaay mi jiääk. So we need to think twice about it. Ɛ kac mi jiääk. Ci Riɛk Macar riey nhial kual jälɛ kɛ thaak mi läŋ mi la naath ɛ jiök nɛnɛ. Ɛ thaak mi te ri wun ɛ thuk ni yɛmɔ. Ti kɛ kɛn guɔ bä la̱r kɛ thɔlä. Kɛ thɔlä naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn kɛ kɛn rɔ puɔ̱nä tin go̱r ɣöö bä ka̱m yɛ ɣöö think twice ji̱ raan a i̱ ɣöö mɔ. A gaat ɛ kɛ ci thuk. Canɛ rɔ mat kä kumɛ dan banɛ way forward wä jek together as the 64 tribe. Your failure to do so yɛn nɛ wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Tɔ̱ tɔ̱ dɔɔr tɔ̱ ti lo̱k jɛ kä yɛn ti kä kumɛ Jinub a ca Riɛk bä käm ni rɛɛk. Kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ gat diaal kɔŋ ka̱p kɛ kɛ rɛɛk ko̱o̱k kɛ la̱a̱t. Kɛ yɛn i̱ bia tɔ̱ dɔɔr. Riɛk Macar ŋun ɛ cio̱k kɛl ɛ tɔ̱ dɔɔr bi cio̱k kɛl ɛ rɛc ɔ. Ɛ lo̱k dɛ kɛ ɣöö cɛ ram mi la Nuäär mi ce̱tkɛ Gatwec Duel, mi ce̱tkɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Mi ce̱tkɛ Duet Tuut Makuac. Mi ce̱tkɛ Gatluak Nyɔt Buɔy. Mi ce̱tkɛ ŋa name them a gat diaal ala Nuäär rɔ rabol cɛ jɛ go̱r. Cɛ kuäär dɔ̱diɛn cɛ jɛ go̱r cɛ la̱r jɛ pan. Riɛk Macar go̱r ni wä ba liŋ ni jɛ ɛ jur diaal. Cɛ rat dɔ̱diɛn mi kuäär mi leny jɛ kɛ kuäär kiɛ leny jɛ kɛ gɔ̱a̱r. Cɛ go̱r bɛ liŋ. A jɛn mi ci wä kɛ nyinkɛ. Therefore, kumɛ Jinub, it's been in peace since 2020. Ɛ lɛt Gat Macar wäth. Therefore, conspiracy ti lɛt Riɛk Macar ka lɛl kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ kɛn gul ɣɔw tɛ muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ko̱ri mɛn ni mëë cɛ cu ben lɛp kɛ pay diɔ̱k kɛ 2020. Ŋa̱t ci conspiracy cu ben pɛr raar. Ha. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r kɛ thokna kɛ thokna na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ kɔn ji̱ social media diaal ɛ tekɛ platform ni kiɛn kä social media. Let watch out kɛ ti lat kɔn kɛ. Kun na ci na bi guiɛ kä thɛmɛ lɛl kɛnɛ. Ci bi duŋdun bia guiɛ ba. Oh, oh, oh. Kä you are not doing nothing. Moc yɛn i̱ gaat ti nanan i̱ dɔ̱ŋ you are telling the truth. Kä you are not telling the truth. You are hurting them. You are killing them. Kɛ thokdun. Ta̱a̱ kä America. Ta̱a̱ kä Canada. Ta̱a̱ kä Europe. Ta̱a̱ kä Australia. Bakɛ yɛ moc kɛ yio̱w. Dhia kumɛ joc. Yio̱w tëë canɛ thöp ni kɛ. Dikɛ 2013 ɛmɛn ɛmɛ cɛ bia walɛ. Ɛŋu ca lɛlɛ kɛnɔ. Ca cam ni kɛ Nyakuäär kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛn kɛ na moc mec, kɛn kɛ na moc dɛy, kɛn kɛ na moc kakä, kɛn kɛ na moc but. Kɛn kɛ na moc wäl, kɛn kɛ na moc kuän. Wa liɛm ni kɛ kɛ yio̱w thɔm wɛɛr ɛ ciëëni wa go̱r ɛ bɛl. Ci dec ci cɛ tɛt kä kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ wa dec ëë ca ŋiɛc kä may wut. Ëë ca jiök i̱ wër kä buɔth kä kɛ nar ciɛ jɛn ɛ wa ambush baaŋ. Ca na wä nyak baŋ kɛ ɣöö ŋäc ɛ näk nath. Kɛ ɣöö is running a business in us. Right now. Cärɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ. Cärɛ kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ ŋɛn ɛ nyɛc ga̱ny kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ dit. Absolutely mɛn ɛ thar ram ɛ puɔ̱t dɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ kɛ nɛ mi ŋɛr kɛ thɔŋ ni liɛm. Nyɛr bul bul nya cuat ɛ nyɛr lun tuac ti jiök. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thɔŋ na. Kɛ thɔŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuat ɛ jɛ pɛr wee ji̱ Wadu community. Wadu community member. Prepare for upcoming fundraising party. Kɛ cäŋ kä 11 kä pay 10 a ba tuɔkɛ very soon. Which is ba tuɔk kɛ Wednesday. Bi luni ɣöö bi cu duɔth ni ɛ ni̱n 11 kɛ Wednesday. Bi duɔth ni juɔk and half. Kä ba pen Rising Party duŋ waadu ba jɛ puɔt. Dhɔrɔndiɛn nɔ dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska, USA. Ɛ jɛn the first pen Rising Party kä leadership dhol mi la cɔal kɛ Bentiu Tut Kuay Tɔp. Ni mëë kuɛ leadership ni mëë kuɛ wä thi̱n ni kɛ pay ɛn bieydiɛn on 31 kä pay 5, 2025. Dhɔr mi la cɔal kɛ Anchorage, Alaska. Ɛ jɛn the first pen Rising Party. Kä wut mi la cɔal kɛ Kuany Tɛr Padiet ɛn ku la the finance secretary. Lɛr ɛ yɛ lɛr that ɛn ɣöö gat waadu mi ci bi cop gua̱a̱th ŋa̱rɛ kɛ on 11 kä pay 10. Please, yoro membership du piny ɛn ci kɔn prepare banɛ yɔr kɛ piny kɛ pay rɛy waadu. Kä yoro contribution nyin ŋa̱rä yoro kɛ piny. Mi bi wä kä Africa, bi wä yiër kä Alaska, ci rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ ben. Ca ji̱ pen gua̱a̱ lat and all ti kɛ juey ti all prevention tin diaal tɔ. Yoro yio̱o̱k kɛ piny ɛn täämɛ kɛ wä ba ciötdɛ wä cɔl gua̱a̱th ŋa̱rä. According to Kuany Tɛr Padiet, the finance secretary of the Wadu community in USA. Ɛ ɣän Ci Bɛ Rɔn Bul. Kä Naath International.